Wala mwana gisi moto iko naenda. Moto vile gisi iko naenda, moto gisi iko naenda inabeba manyumba pole pole. Nyumba za materio inabeba, nyumba za mbao unachoma mbio mbio, materio iko naisha pole pole lakini. Muone vile nyumba ziko naisha ndugu wetu. Mungu atusaidie zifike karibu za mastasio tusikufe ovyo ovyo. Mungu atusaidie sana, tusaidie sana. Nyumba zinalungula zinaisha sana. Huu eneo yetu yote inawaka. Madepo zote hivi zitalungula zote kote kutawaka. Basi tuachie vya kubakia tuviachie Mungu basi. Ile ndio na uwaka sababu ile uko na kiko pumua. Ile ndio na uwaka tunaweza tutopelea kwa hapa na pumua. Unajua? Haina problem. Ile mbele hapana ya leo. Inatafika na go tupo hapa inatafika. Hii nyumba inaenda. Mimi kwa visiter ya Grande Sœur. Mimi nafika deja siyo maki hapa deja niko mkilio. Ai tuambie kitu aisema kitu. Ni nyumba. Mati wale muti ndafuta hiyo. Hakuna haita. Vitu ni danger volcan huko. Voilà, volcan. Volcan. Ile nyumba. Ona kila ile ndio na uwaka sababu ile uko na kiko pumua. Ile ndio na uwaka tunaweza tutopelea kwa hapa na pumua. Unajua? Haina problem. Ile mbele hapana ya leo. Inatafika na go tupo hapa inatafika. Hii nyumba inaenda.